Nos ta sigui duna nos pueblo informashon pa loke ta trata nos temporada di karnaval. Durante dje seri di programa aki nos ta bai kòmbersá ku señor Chibi Basilio, direktor di Kas di Kultura. Señor Basilio, Kas di Kultura huntu ku Asosiashon Gruponan di Karnaval Kòrsou ya pa dos aña kaba ta forma Komishon Karnaval Kòrsou. Kon e eksperensianan ta? Tin ku bisa ku nos ta sumamente kontentu komo Kas di Kultura ku e koperashon entre AGKK i Kas di Kultura, ku bèrdat ya ta di dos aña, ke mi aña pasá ta e promé bia ku gobièrnu a tuma e desishon ei i mi ta sumamente kontentu dikon pasobra dos organisashon hopi vèrsá riba e área di organisá aktividat. Dos organisashon ku konosé kultura di Kòrsou en general i partikularmente e parti aki esta karnaval a bin huntu. Anto kada un ku su konosementu, su ekspertisio, su eksperensha a pone forsa huntu i realmente nos por papia di un koperashon sinergetiko, sinergia. E un ku un i no a bira dos bèrdat a bira tres, sinku, shete i ta bira asta mas tantu durante di añanan ku nos ta bai sigui traha. Mi ta spera ku gobièrnu lo tuma e desishon ei. Ke men tur dos organisashon ta sumamente kontentu ku e kooperashon i nos ta mira tambe na e resultado. Aña pasá kaba nos a mira bèk riba un resultado positivo ku kasi mester a kuminsá fei sero bin ariba. Anto ku e aña aki, ku e eksperensia di aña pasá ainda mas nos ta mira e kooperashon ta hopi bon. Ke men ami ta kere ku ta bal la pena sigui konsiderá un tipo di kooperashon asin'aki pa un fiesta asina grandi ku tin ku ta den dje, ku bo tin ku kuminsá trempan si no bo ta kai lat, ku bo tin ku tene kuenta ku tur sorto di organisashon pasobra ta henter un makinaria bo ta pone den kaya, por ehèmpel pa e marchanan. Pues mi ta bisa nos ta kontentu ku esei. Komo Kas di Kultura semper ta para ketu riba e vishon i e mishon. Señor Basilio por konta nos un parti di e vishon i mishon pa Karnaval? Sí. Esaki ta interesante, na aña 2008 gobièrnu di Kòrsou a lanta un komishon Futuro Karnaval di Kòrsou. Anto e komishon ei ta ta konsistí di diferente organisashon, entre otro Servisio Kultura i Edukashon, Servisio Obra Públiko, Servisio Asuntunan Ekonómiko, Hefe Lokal di Polis, Servisio Komunikashon i Informashon, Amak, AGKK, Fudeka e tempu ei, Brandweer, Prekario, Kas di Kultura, SAE, CTB, tur e a reuní sigur un seis luna i a traha un plan mayó Karnaval di Kòrsou ku mester a kuminsá 2008, 2018. Lamentablemente te awe no a aprobá e plan aki. Un trabou inmenso, kasi 63 página ku ta indiká un análisis di Karnaval di Kòrsou i tambe ki direkshon mester bai pa un plan mayó. Anto i den, papiando di vishon, a formulá un vishon. Ta bon pa nos wak, mi ta kere si ku mester revisá di mes e vishon aki, adapt'é i bin talbes ku un vishon mas adaptá pasobra kada aña kosnan ta kambia. I esaki ta fin 2008. Ta bisa esaki, interesante. Na aña 2025 tur persona, sin ningun forma di dinstinshon, ta partisipá optimalmente na kultura i arte di komunidat di Kòrsou en general i en partikular na e selebrashon di Karnaval di Kòrsou ku ta di kalidat ekselente tantu pa loke ta trata su forma, su organisashon komo su kontenido. Mira un vishon aki ku mi ta kere ainda ta hopi vigente, pero klaro ta bal la pena revis'é, anto a wak si por tin un vishon bèrdat di Kòrsou pa ora ki bai kue por ehèmpel 2025. E interesante ta ku ta papia tambe aki di ningun forma di distinshon, mi ta haña kos hopi bon, pasobra bo ke pa tur hende partisipá den Karnaval di Kòrsou, edat, grupo, gremio, rasa, orígen i sigur nos ku ta un kultura asina miksto ta bal la pena pa tur e hendenan aki sinti nan partísipe di e karnaval pero tambe ku karnaval ta parti di kultura ku karnaval tin hopi arte den dje importantísimo e ta un proseso kreativo I klaro, e ta bisa kinan tambe ku nos ke pa e ta di kalidat haltu. I esei nos ke mek i traha riba dje kada bia pa e karnaval di Kòrsou ta ekselente. P'esei nos ta kontentu tambe ku e lema dje aña aki, ku Kòrsou na mente nos karnaval ta ekselente. Ban bèrdat pa un karnaval ekselente riba tur nivel, den su forma, su organisashon i su kontenido. Esei ta e vishon ku ta tin, anto tin ambe algun parti hopi importante dje mishon. Por ehèmpel, e ta bisa ku Nos ke pa Kòrsou su karnaval ta number un den Karibe, ku partisipashon masal di hende lokal i hopi importante, turista i di tur klase sosial. Ke makinan bo ke pa ta algu di nos, pero tambe pa tur otro bin aden ku ta esun ku ta bishitá nos pais, pero tambe ku ta duna onor na orígen di karnaval, ku esun di nos ta karakterisá pa alegria, armonia, union, spiritualidat i kreatividat. I tambe ku tur hende mester por gosa di dje i benefisiá di dje, tantu pa su aspektonan kultural, spiritual, sosial i tambe ekonómiko i turístiko. Ke mester bira un kos ku tur hende por gosa di dje i tambe benefisiá di dje. Algun dje mishonnan ku ta tin tambe fo'i aña 2008, mi petishon ta bèrdat si gobièrnu por pone trobe un komishon chikí, revisá esakinan i ban anto pa un plan mayó, si mi ta kere mashá di esei, un plan mayó di mas aña, i di mes sinku aña, dies aña, pa traha na nos karnaval ekselente ku mester bin un dia. Nos a kuminsá e ora ei trahando riba e plan mayó aki di 2008 pa 2012. Teniendo kuenta ku awor aki nos ta na 2014, señor Basilio ta mira ku nos ta riba e ruta pa yega na e vishon i e mishon ei di e plan mayó? Bon, e problema ku mi ta keda mira den hopi kos na Kòrsou, atrobe den karnaval tambe, falta di kontinuidat. Bo sa kuantu diferente organisashon a organisá karnaval? Anto tin bia bo tin un organisashon ta bai bai bon ba bon ku su krítika, ku su desaroyo, pero pa un òf otro motibu ta stòp, ta bin un otro organisashon. I asina ta tin diferente organisashon ken bo no tin kontinuidat. Loke mi a bisa awor ei, un plan mayó ta 2008, 2018 no keda implementá pasobra no a aprob'é. Ke men bon mirá bo tin ku kuminsá di nobo atrobe. Ban ku e plan aki, ban revis'é, ban wak e. Falta di kontinuidat. Esei ta stroba ku nos no ta leu ainda manera mi a pensa ku nos lo tabata na 2008. Si a implementá realmente e plan aki mi ta kere nos lo ta mas leu. Pero tin desaroyo si. Pasobra kòrda bon, Karnaval di Kòrsou ta ta kayendo. Gruponan ta ta partisipá mas. Ta tin un tenshon den komunidat. Ki ta pasa ku nos karnaval? E ta bai stòp, pero awor aki bo bisa ultimo tres, sigur ultimo dos aña el a haña un aliento nobo, sigur tambe ku e dos organisashonnan ku ta traha huntu awor aki. P'esei, ya, ta petishon e ta atrobe, si gobièrnu por konsiderá evaluá bon e trabou dje dos organisashon aki duna nan un tempu, bisa nan ata aki sinku aña shon nan bai p'e. Nan por traha un plan mas grandi ori, nan por traha tambe un presupuesto di sinku aña, anto lo por kana yega na loke nos tin para aki den hopi rekomendashon komo por hasi Karnaval di Kòrsou ainda mas grandi pa nos mes, pero tambe pa esun ku ta bishitá nos pasobra tin espasio. Por ehèmpel, mi ta kòrda e tremendo karosanan ku sa tin nos tin ántes den Karnaval di Kòrsou. Como ta keda para wowo habrí ta mira e kolosal karosanan ku ta pasa den kaya di otro banda, por ehèmpel, ku kasi di mi no por pasa bou di viadukto. Tremendo, grandi. Ora ku tur kos era mas chikitu, nos sa ku e parti finansiero ta un ròl, pero mes bin bèk. Maskarada, antes nos ta mira maskaradanan bunita, grandi, di koló. Nan a kuminsá bin bèk, pero falta hopi. Ke men tin ainda hopi desaroyo mi ta kere ku nos por sigui traha riba dje. Pa bèrdat e bira number un si nos ke bira number un dia den Karibe. Korekto. Nos ta papiando awor aki di e plan mayó, un plan grandi, un plan pa nos bai implementá. Pero den momentonan aki, Kas di Kultura den ki forma e ta den e komishon aki? Den ki forma e ta yuda e komishon aki? Bon, mi tin ku bisa na primer lugá ku mi ta sumamente kontentu ku nos tin un asiento den e tim di maneho. Korekto. Ke mi ya kaba einan bo ta seka seka di kaminda desishon Ta ser tumá, desishon ta kai. Keme nos tin, entre otro, mi bisa klaramente Crisens Gorea, ku ta un manager di Kas di Kultura, e ta den e tim di maneho. Anto na nòmber di Kas di Kultura e ta bin bèk semper bèk base, e ta bai ku nos ideanan tambe, ora tin diskushon e ta diskutí, e ta aportá i mi sa ku e ta aportá konstruktivamente. Keme ei kaba nos por duna hopi sosten guia pa unda nos tin ku bai ku Karnaval di Kòrsou. E otro parti ta, nos ta tambe masha masha metí práktikamente ku kasi tur aktividat. Nos tin trahadónan masha kreativo ku tambe ta bin ku nan ideanan, pero tambe nan ta masha versá, nan tin hábil den kon hasi kos. Anto karnaval ta hasi mester hasi kos. Ora kabi diskutí, uno ta bai mester kuminsá traha. Anto nos tin hendenan ku ta kla p'esei. Bo mes sintá huntu ku mi aki, un gran trahadó di Kas di Kultura ku tambe ta. kla pa hinka schouder bou e trabou, un Ivan Felipa, un Angel Keller pa menshoná algun. I nos hendenan aki bo ta henda den tur e tipo di aktividat ei dunando nan un aporte. Si mester karga stul ta karga stul, si ta ku mucha mester papia ta papia ku mucha, si ta guia mester guia marcha ta guia marcha. Keme asina ei nos trahadónan ta multifasétiko i bo por apliká nan na diferente riba diferente tereno. Keme asina ta nos aporte den maneho, den pensamentu pero tambe den trabou diario. Nos hendenan gusta traha i nan traha ku smak. Komo Kas di Kultura, por último, kiko ta e mensahe pa nos pueblo di Kòrsou kompleto durante di e temporada aki? Bo sa, mi ta gusta di mia ta pensa un tiki for di e kaha, out of the box, nan ta bisa. Pasobra hopi kos pa tende dia nan ku mi ta haña masha bon ku ta tip, konseho tremendo. E konseho ku mi tin, mi ta haña ku hopi dje konsehonan aki nos mester duna nan henter aña. Anto laga karnaval yori ta un tiki mas karnaval. Pasobra henter aña ta sosode asina hopi kos ku nos a tende por ehèmpel den diferente programanan ki tepnan ku mester tene kuenta ku nivel di alkohòl, seksualidat, komportashon. Pero nos ta ketu, anto bo ta mira den karnaval tur hende ta kuminsá bisa hopi kos kuminsá hasi, anto en bes di juist den bedoel kos un tiki lòs nos ta, e ta e ventil nos ta lòs un rato asina aki, un fiesta pa gosa, anto klaro mi ta di akuerdo ku bo tin ku bin ke tepnan si ku bo tin hende tambe ta ku lubidá, no bo no mag lubidá bo ta keda konsiente, pero ban duna informashon i formashon henter aña pa nos pueblo ta eduká, anto di mes le tene kuenta den karnaval tambe ku tur e kosnan ku bo a siñ'é, tur e kosnan ku el a eksperenshá. Anto di mes lo e selebrá na midí. Pero no bai bis'é tantu kos awor aki ku ta bisa den gosa un tiki, awor ta bisa no gosa, sera ketu, keda poko poko. Ke mi ta haña e ta un bon momentum si ku bo tin ku e tur kos huntu. Esei ta out of the box, pero shownan henter aña. Pasobra kuantu kos ta sosodé diariamente ku nos tin ku keda enfoká riba dje. Anto mi ta kere Kas di Kultura sigur lo sigui aportá na esaki ku su programanan, informá, forma, eduká. Anto nos ta haña ori siudadanonan, mucha hóben ku lo komportá tambe dushi den karnaval. Señor Basilio ta un karnavalista aktivo òf pasivo? E pregunta ei tin tin gana di sa ki mi ta kontestá, pasobra tin a keda strañá ora mi a kontestá loke mi a kontestá. Mi a bisa nan, nunka mi a partisipá den un grupo di karnaval. Kon ta posibel? Pero kanti kaminda semper. Ta e grupo mas grandi. Antes ta un grupo no ku ta importante den nos karnaval pasobra karnaval di Kòrsou ta un wega tin entre e grupo di karnaval i e públiko. Nos a pone wòrdu ki dranghek, tranké, pero esei ta kita e dulsura ku bo ta sinti for di e públiko bai na e grupo, e grupo na e públiko, zwai, tira sonchi, hari, baila un tiki huntu ku e gruponan tambe. E kos ei, ami no a mira nunka minda, ma bai diferente pais e sinergia dushi ei entre grupo di karnaval i públiko ta un kos úniko. Anto ami a aportá semper na esun ei banda, pero mi a aportá asina Prince Pancho, charla, tayer, reina, nos ta tin asta un komishon tempu ku nos a traha komo esun ku a organisá asta e diferente elekshonnan aki, ke men semper ya pa años, ke men un binti aña mi ta dunando tur sort di charla, tayer na tur esnan ku ta prepará nan mes, pasobra mi ke si pa ora bo bai pa Prince Pancho, ora bo bai pa reina, ora bo bai ku bo karosa, ora bo bai festival di tumba bo si'e, bum! Ekselente! Anto ku e trabou aki di nos dosentenan di teatro, di baile, di poesia, di músika, nos por duna muchu mas pa nos aktornan, nos embahadornan ta muchu mas mihó prepará. Ke men, esei ta mi aporte ya pa años na karnaval, anto mi ta hasi ke tur bai komo esun grandi kanti kaminda. Ami ta trata tambe hopi ai hurado di tumba di karnaval, sigur un dies ai. Un trabou inmenso tambe esei ta, difícil pero importante. Anto wor ki komo Kas di Kultura durante e sosten na AJKK pa Karnaval di Kòrsou ya pa dos aña. Komo ku señor Basilio ta, mesora mi tin ku puntra pregunta aki tambe. Kon señor Basilio ta un dje karnavalistanan ku ta para kantu di kaminda. E drangheknan, ki señor Basilio ta pensa di dje? Hopi hende ta hañ'é ferfelu, nan por drenta den grupo pero ta netamente p'esei nan a pone e drangheknan. Sí, ami ta hañ'é ekselente. E ta un desishon bon tumá, despues di hopi diskushon, bo ta por nada ta tum'el. Anto ki bo ta hasi yora ei? Bo ta laga esnan ku ta e aktornan di mas importante di Karnaval di Kòrsou, ku ta e gruponan, bo ta duna nan espasio pa nan por aktua. Wak ora bo ta sinta e sente por arte, bo ta subi tòg riba e senario. Bo ta sinta trankil gosa dje grupo di teatro. Awor bo dje un grupo di teatro largu, grandi ta pasa, anto bo ta den, bo ta hunto ku e grupo riba e senario. No! E senario ta kaya. Anto por si ta pone dranghek pa bisa wèl asaki ta bo espasio grupo, move, baila, show, eksponé. Anto ri nos ku ta e otro parti, e públiko, ta para tras di dranghek, anto einan bo por hasi tur sort di kos. Bo por baila, bo por bula, bo por tira sunchi, bo por yam'é asta, ey dushi, por. Pero ki nos ta oye kuminsá binte seka ku hende tene brasa di mester. E aktor respetá su trabou ei riba e senario. Anto nos komo públiko anto ta un dushi wega e ora ku a bisa kaba i awo muchu mas strukturá. Pasobra promé tabata bèrdat asina aki, no ta drenta otro. Anto tin bia grupo tambe ta bai esaki esnan di kaminda ta nan ta hala ta brasa a nan di kore bai duru duru pasobra e grupo e laga nan. Ke me tipi kosnan asina nos por mehorá anto mi ta kere ku e Dranghek a yuda na esaki sigur sigur. Esnan ku ainda ta pensa ku e ta un estorbo, mir'é bon, evalu'é, anto para e tras bèrdè gosa bo ta mira kon dushi ta awor, bo ta mira asta e grupo mihó, pasobra e ta mas trankil, e ta sintié bo sa suhetá dor di otro, no e por eksponé na grandi, anto abo lo disfrutá sigur muchu mas tantu tambe. Señor Basilio, mi no ke terminá e entrevista aki sin mi hasi e delaster pregunta aki. Karnaval ta kontribuí na konstrukshon di nos nashon pa formashon kultural artístiko di nos hendenan? Bon, si mi awor ei m'a bisa e vishon no, anto m'a bisa ku karnaval ta parti di kultura i arte. Dikon? Pasobra si nos analisá karnaval bon, bo tin kuantu tempu di preparashon pa yega na obra. Anto obra pa diferente tereno no. Bo tin e obra, e obra di man ei, e trabou di arte visual ei ku nos ta mira den kaya ku ta por ehèmpel e karosanan. Pero asina so, asta e stelagenan kanti kaminda ta un obra di arte ku nan ta pinta, skibi, laga e lema bin eiden i tambe diferente tumba. Ke mester un trabou di preparashon mental promé ta kimi ta e trese, ke mi na kaba ta fomentando hende su desaroyo mental, pa e ta kreativo. Kimi ta trese e aña aki den mi stelage, den mi karosa? Tambe trahe. Ki nos ta biste e aña aki? Bo tin ku sinta huntu i pens'é. Ta bin diferente idea, bo ta haña diskushon, bo ta haña sinergia di diskushon i ta yega por ehèmpel na un desishon. Tal kos nos ta bay hasi. Kon nos ta hasié? Bo ta tin den grupo mes ku ta kreativo, nan mes ta duna un man. Òf mester buska un diseñadó pa diseñá promé. Mira kuantu artista ei popular, yama nan asina ei, pasobra no ta tur bia ta artistanan renombrá i konosí ta hasi trabounan aki. Tin bia ta nos artistanan di tur dia. Pasobra na Kòrsou tin yen artista riba diferente tereno diario, popular bo bisa, innato, hende ku ta artista innato. I nan ta bin dilanti den karnaval ku e asuntu di karosa, trahe, trahe, ki tipi trahe, kon mester diseñ'é, ki koló. Tumba ta un trabou pa pensa e letra kaba ei. E mester un bon letra, e mester por kana. E mester dije tambe algun wega, kos leuk, dushi pa bo por basilá kant di kaminda, pero despues bo debe bai bèk na e esensia di e tema ku bo a trese, pa bo skibié e melodia, e areglo, ban pa kant'é, ban pa tok'é, ban pa lag'é gara e públiko. Ta un trabou artístiko serio. I p'esei tambe tin hurado, i p'esei tambe tin desishon, i tin bia tin hende kontentu i hende no kontentu, pasobra por ta un ta esun ku bo ta ke a sali. Pero e hurado su trabou e ta hasi, mas ya dia sai ta un trabou inmenso. Tende tur hendenan ta skohe e mas mihó. Uh! Bo tin tambe e trabou di e hóbennan ku ta bai pa Prins Pancho, un ta djis leuk subi hasi wega. No! Nan tin ku prepará nan diskurso, prepará e wega entre nan dos. Un Prins ku Pancho tin un wega entre nan dos ei ku mester ta bon balansá. No ta kon ku ta ta esun ta bisa Prins esun ta Pancho. No, no ta di un tempu si e kos ta ta asina, no. Prins ku Pancho ku Pancho ku Prins. No! El a bira awor ègt un trabou di aktor. Bo ta subi riba e akto komo prens i akto komo Pancho ta mester un wega entre boso andos. E reina tambe di karnaval menshoná ke men henter pueblo pa diferente luna ta preparando artístikamente diferente asuntu den kua e ta laga sa, kon e ta pensa, kon e ta sinti, ken e ta. Esei ta identidat ku bo a menshoná awor ei tambe. Pasobra nos ta pensa otro, ta krea otro ku un hende bibá na Trinidad òf un hende bibá na Oropa. Anto esei ta bini dilanti den nos karnaval, esei ta e krioyo di nos karnaval, pasobra ta nos mes ta ei den. Bo ta rekonosé nos den e trahenan, nos den e marcha, nos den e Prins i Pancho, nos den e karosa, den e stelazje. Esei ta parti di identidat. Ke men, si tur e kosnan aki nos hasi nan muchu mas konsiente, muchu mas dirigí, bo ta aportá na laga hende sa ken nan tabata, ken nan ta i ken nan lo ta. I esei ta konstrukshon di nashon. Ke men sigur sigur bo ta aportá na esei totalmente. Despues di a tende señor Gibi Basilio di Kas di Kultura, mi tin e siguiente pregunta, Kon abo ta mira nos karnaval? Kon abo ta gosa di nos karnaval? Kon abo ta aportá na nos karnaval? Kon abo ta mira nos karnaval den futuro? Felis Karnaval!